Malawi Today. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walengeza kuti boma liyambiranso ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuyambira mu sabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Profesa Mutharika wanena izi pamene amatsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Iye anati manja 1.1 miliyoni mdziko muno ndiwo apindule ndi ntchitoyi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti ili. Lachisanu 31 Oktoba 2025 ndi tsiku limodzi limene lalowa mbiri ya dziko lino kamba kakuti ili ndi tsiku limene president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anabwerera ku nyumba ya malamulo kukatsegulira msonkhano wa nyumba ya malamulo kuchokera pamene adamulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Potsegulira msonkhanowu, President Mutharika analankhulapo pa nkhani zokhudza chuma cha dziko lino, za umoyo, za ulimi, za maphunziro, za malonda ndi zina zotero. Pa nkhani ya fetereza wa ulimi wa mchaka cha 2025 mpaka na 2026, Profesa Mutharika anati boma likhazikitsanso ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo yotchedwa FISIP pomafika mu sabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Profesa Mutharika anati manja 1.1 miliyoni ndi amene atapindule ndi ntchitoyi, ndipo aliyense opindula adzipeza mwayi ogula matumba awiri a fetereza olemera 50 kg lililonse pa mtengo wa 10,000 kwacha pa thumba limodzi. Profesa Mutharika anatinso anthu amene atapindule ndi ntchito imeneyi apezanso mwayi wogula mbewu yolemera makilogramu 5. Pamenepa mtsogoleri wa dziko lino anafotokozaponso za mapulani a boma okhazikitsa kampani yopanga fetereza pofuna kuthanira nato ndi mavuto a fetereza mdziko muno. Mbali zonse za nyumbayi zinasangalala zitamva kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino za kukhazikitsidwanso kwa thumba la ndalama lopita kudera kwa aphungu la Constituency Development Fund lomwe anati ndalama zake zikhale 5 billion kwacha pa chaka. Pamenepa mtsogoleri wa dziko lino anaonjezeranso kunena kuti dera lililonse la phungu lilandira ndalama zapadera zokwana 200 miliyoni kwacha zomwe achinyamata komanso amayi akhonza kumangongola pofuna kuti atukule miyoyo yawo. Kutsegulidwa kwa nyumba ya malamulo kugwirizana ndi gawo 67 la malamulo a dziko lino limene limanena kuti nyumba ya malamulo ikuyenera kukumana pa tsiku limene mtsogoleri wa dziko angasankhe pasanadutse masiku 45 kuchokera pamene dziko lino laponya chisankho. Pakadali pano aphungu a mnyumbayi ayamba ayimitsa zokambirana zawo ndipo adzakumananso lachitatu sabata yamawa. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Patakali pano kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Ute Konig ayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba ka mfundo komanso ndondomeko zomwe watsatira kuti athane ndi mavuto ena omwe ali mdziko muno. Konig ayankhula izi pomwe amathirapo ndemanga pa zomwe President Mutharika wayankhula mnyumba ya malamulo. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti ili. Anthu osiyanasiyana ochita malonda, mafumu komanso akazembe oyimira maiko ena ku Malawi anali nawo pamwambo otsegulira msonkhano wa aphungu mu gawo la chinambala 52 mu mzinda wa Lilongwe. Mawu ake pomwe amatsegulira msonkhanowu, Profesa Arthur Peter Mutharika wafotokoza ndondomeko komanso zomwe boma lake lichite pofuna kusintha moyo wa Malawi ndi kukweza chuma cha dziko lino. Mutharika ati madera onse mdziko muno akuyenera kulandira ntchito za chitukuko mofanana komanso kukhala patsogolo kulimbana ndi katangale, kukweza ntchito za mafaktori a madera akumudzi kuti umoyo wa anthu upite patsogolo. Poyankhulapo kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Ute Konig wayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu kamba koyika chidwi pa ntchito yolimbana ndi katangale, kukweza ulimi komanso ntchito za migodi mwa zina. Konig ati boma la kwawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe imathandizira anthu osaukitsitsa. Iwo ati dziko la Germany lichita zokambirana ndi boma la Malawi mwezi wa Disemba chaka chino, ndipo ati pamenepo ndipo mwe dziko la Germany lidzafotokoze za thandizo lomwe lidzapereke ku dziko la Malawi. Padakali pano phungu wa dera la kumvuma kumpoto kwa boma la Mchinji Anthony Masamba wayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba koyika chidwi pa umoyo wa achinyamata. Parliament yapanopo mwina 90% ndachinyamata kutanthauza kuti ndale zikusintha panopo ndale amene akupanga ndachinyamata amene atiyenera kuti tibweretse pamodzi kugwirana ntchito za chitukuko.
I think nchifukwa chake a president ayikandira 100 million ija kuti athandizire achinyamata komanso ayika 100 million ija kuti athandizire kwambiri azimayi chifukwa amene amavota komanso amene amatenga gawo pa chitukuko cha dziko kwambiri ndi achinyamata. Msonkhano woyamba wa nyumba ya malamulo mu gawo la chinambala 52 omwe ndi msonkhano unika budget ya pakatikati ya chaka cha 2025-2026 uyamba lachitatu pa 5 Novemba mpaka na pa 5 December 2025. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Ndipo padakali pano mtsogoleri uyu watsimikizira anthu mdziko muno kuti mavuto omwe anthu mdziko muno amakumana nawo pofuna kupeza chiphaso choyendera kapena kuti passport atha posachedwapa. Zambiri mulipoti ili. Kumaofesi anthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno kwakhala kuli chipwirikiti pomwe anthu omwe akufuna kupeza kapena kusintha zitupa zawo zoyendera akumakhala pa mzere kwa nthawi yayitali kuti athandizidwe. Koma iye akuti ikhala mbiri yakale malingana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo auza nyumba ya malamulo kuti ntchito yotulutsa zitupazi iyambanso ku Blantyre, Mzuzu ndi Mangochi kumathero a chaka cha chuma cha boma. We will reduce queues and congestion at the immigration offices. Mwazina, mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma ligula maprinta amphamvu kwambiri omwe adzitulutsa zitupa zambiri pa tsiku limodzi. Pa nkhani za maphunziro, President Mutharika wati pofuna kukweza chiwerengero cha anthu ophunzira mdziko muno, boma lake lachotsa ndalama zomwe ophunzira malipira msukulu za sekondari monga za school fees, za mayeso, za chitukuko cha pa sukulu komanso za chitupa cha sukulu. Aphungu a nyumba malamulo apitiriza zokambirana zawo zowunikiranso chuma cha boma lachitatu sabata yamawa. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wamaliza kusankha nduna mu kabineti yake. Malingana ndi chikalata chomwe atulutsa mu ofesi ya mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, ndandanda wa nduna zatsopanozi uli motere. Bright Msaka ndi nduna ya zamaphunziro ndi luso la sayansi. Charles Muhango ndi nduna ya zachilungamo ndi malamulo oyendetsera dziko lino. Madaliso Baloyi ndi nduna ya zaumoyo ndi ukhondo. Phungu wadera pakati mboma la Cholo a Ben Phiri ndi nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumadera akumidzi. Feston Kaupa ndi nduna yatsopano ya zamtengatenga. Peter Mukito ndi nduna yatsopano yoona za chitetezo mdziko ndipo wachiwiri wawo ndi Norman Chisale. Phungu wadera la Cholo Tava Mary Navicha ndi nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, aulumali ndi chisamaliro cha anthu. Mai Jean Matanga ndi nduna yoona za chilengedwe, mphamvu komanso za migodi. Wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajap Muhango ndi nduna yoona za malo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni. Joe Chigona ndi nduna ya za ntchito ndi luso la ntchito za manja. Patricia Wiskes ndi nduna ya za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe. Achimwemwe Chipungu ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo ndipo Martha Ngwira ndi wachiwiri kwa nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso Francis Fole awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za maphunziro. Padakali pano bungwe loona za maufulu olemba nkhani la Media Council of Malawi MCM lapereka uthenga wa mafuno abwino kwa yemwe amusankha ngati nduna yoona zofalitsa nkhani ndi luso la makono lotumizira mauthenga a Shadrack na Malomba. Malingana ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mkulu wa bungweli Moses Kaufa chati unduna zofalitsa nkhani ndi ofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino kuti umalimbikitsa ulamuliro wabwino ndi kulimbikitsa luso la makono. Akaufa ati akukhulupirira kuti nduna yatsopanoyi igwiritsa ntchito ukadaulo wake odziwa zowerengetsa chuma komanso za malonda popitisa patsogolo ntchito zofalitsa mauthenga kuti zizibweretsa chuma mdziko lino. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba apempha olemba nkhani kuti adzilema nkhani mwa ukadaulo pofalitsa zabwino zomwe zikuchitika mdziko muno. Ana Malomba alankhula izi ndi MBC potsatira kusankhidwa kwawo ngati nduna. Simeon Shumba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula ndi MBC kwa nthawi yoyamba atawasankha pa udindowu, Ana Malomba ati unduna wawo ukhala patsogolo kwambiri kugwira ntchito yodziwitsa anthu za masomphenya a boma la DPP. Kwakukulu
ndikupemphaso amalawi kuti tiye nino pamene unduna wabwera chonchi unduna oswana malomba ya unduna undu wa inu amalawi mena nenera a president kuti boma ili ndi boma lanu amalawi munasankha boma limene munasankha president aliyenseyo kulikonseko anasankha president anasankha DPP sanatengere kuti kapena ndi mtundu wanji sanatengere kuti kapena ndi chikhalidwe chanji kapena kuti yayi mpingo wanji kapena tasankha boma la DPP tasankha boma la professor chimodzimodzinso ku unduna umene unduna wa president unduna wa professor tiyeni tigwire ntchito limodzi tithandizireni ife tiyesetsa masomphenya athu ndi akuti tikakhale unduna oti okapitiriza kapena kutumikira u service kutumikira amalawi anthu amalawi adzikamva mauthenga zimene boma lawo president wawo akuchita. Padali pano anamalomba ati unduna wawo wayikanso chidwi chofuna kukonza ntchito za wireless ya MPC kuti ikhale yokomerera amalawi malo mwa kuti anthu ena adzitaya nthawi ndi kumanyoza ena pogwiritsa ntchito wireless iyi kapena kanema wa MPC. Ngati MPC imene mbuyo imakhala ngati kuti anthu ena kuti mpaka nakuti aonere makandika kuonera ufuna kuti tionetsetsenso kuti anthu akuonera anthu mabanja kumatha kukhala ali pamodzi ndikuna kuti MPC ikhale kapena kuti nyumba yofalitsa utenga mmalawi muno yakuti aliyenseyo akamayankhula adzikote kuti MPC ndipo akafuna kuchuna adziyambira kuchuna MPC yo kandi TV kandi radio adziyambira zimene zoto ufuna ikhale nyumba osati yoti makanyoza anthu ena kapena kunyazitsa anthu ena kapena iyayi ikakhale yoti ikatiphunzitsa ikasinthe maganizidwe athu dziko lino likalemere likatukuke mavuto amene timakumana nawo tikathane nawo komanso dziko lino ndalama muno forex tilibe tikakhalenso tikuganizira kuti forex tizayipeza bwanji tigwira ntchito bwanji. Anamalomba ali pa ndandanda wa nduna zomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha posachedwapa. Simene Shumba, MPC, Lilongwe. Mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ufulu wa chinyamata mdziko muno a Jefferson Milanzi alangiza achinyamata omwe awasankha kukhala nduna za boma kuti agwire ntchito yawo modzipereka ndi molimbikira. Milanzi omwe ndi mkulu wa bungwe la Young Achievers for Development YAD ati pa nthawi achinyamatawa atumikire dziko moonetsera kuthekera kwawo makamaka kuthekera kwa achinyamata mu ntchito zotere. Pokambapo za dongosolo la mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lofuna kumapereka ndalama zokwana 100 million kwacha kumadera onse aphungu, iwo ati chikonzero chotere chisintha mioyo ya chinyamata mdziko muno. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Jeffrey Chinawa. Ife choyambirira tikuthokoza president kunena kuti aona kuti mu cabinet yawo komanso ma department osiyanasiyana aboma adalire ndi kuwakhulupirira achinyamata chifukwa cha ukadaulo komanso ukwasiri umene uli mwa achinyamatawo. Tiyamikire kwambiri chimene chichi kunena kuti chakomera president kutero. Tikukhulupirira kunena kuti achinyamata amenewa amene ayikidwa m'maudindo osiyanasiyana akatipitisa manyazi takakhumudwitsa sa president takakhumudwitsa dziko lathu komano akachita perform akagwira ntchito mokomera dziko lathu komanso motengera ndi ntchito imene apasidwayo kunena kuti tapasa ntchito yotere akagwirenso ntchito motere. Tikukhulupiriranso kunena kuti pamene zawavuta akakhalanso ndi mpata ofunsa nzeru kwa anthu ena amene mwina ali ndi ukadaulo kapena sali ndi experiences cholinga akagwire ntchito mwa ukadaulo mokomera dziko lathu kunena kuti chitukuko chikathe kupita patsogolo. Kuyumba malamulo mtsogoleri wa dziko lino pomwe amatambasula zina mwa mfundo zomwe mwina boma lake liyendere wakambapo kuti kuyambira chaka cha boma chatsopano chomwe chikuzachi ma constituency madera onse aphungu akhala kulanda ndalama yapadera yokwana 100 million yomwe ipite ku gawo lofuna kutukula ntchito za malonda pakati pa achinyamata. Zimenezi nzabwino motani mukutipo bwanji? Nkhani imene iyi yonena kuti constituency ina iliyonse ilandire 100 million imene 100 million imene iyi ndi achinyamata ndi nkhani yabwino kwambiri imene tikukhulupirira kunena kuti achinyamata amene akhala kudandaula kuti alibe zochita mwina maluso amene ali nawo sakupita patsogolo komanso mwina tima business ideas timene ali nato tikusowekera thandizo. Tikukhulupirira kunena kuti ndalama imeneyi ikalowano pamene paja ikasova
Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Amin Musa ndi mzangayo Savita Wilima ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Lilani nkhani zathu. Unduna wa zaulimi watsindika kufunika kulimbikitsa ulimi wa ziweto ngati njira yothana ndi mavuto akunyenchera komanso kuchepetsa ndalama zomwe alimi amagwiritsa ntchito pa ulimi wa mbewu. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi ndiwo anena izi pamene dziko lino limakumbukira tsiku makondwerera tsiku lokumbukira chakudya pa dziko lonse komanso muno mu Africa. Trust Office wadza ndi ripoti ili. Chikondwerero chokumbukira kufunika kwa chakudya pa dziko lonse komanso mu Africa chachitika pa nthawi imene dziko lino likuvutikabe kudyetsa anthu ake, pomwe malipoti akuonetsa kuti ana 38 mwa 100 aliwonse ndi unyenchera komanso kuti anthu oposa 4 million avutika kuti apeze chakudya m'midzi kubwerayi. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi ati boma liyesetsa kuyika ndondomeko zoyenera kuti mavuto akusowa kwa chakudya mdziko muno achepe. Fertilizer abwere apezeke pa mtengo kuti anthu ambiri alimi angathe kumpeza. Kachiwiri monga taoneranso pano kulimbikitsanso anthu kuti azitha kupanga okha fertilizer makamaka amene ali ndi minda yaing'onoing'ono. Ndi bwino kuti tizipanga fertilizer modzidalira tokha. Andi muja tinaneneranso manifesto yathu imene ananenera president ku Malawi kunoko tibweretsa factory yopanga fertilizer. Ndipo mmodzi mwa oyimira bungwe la Food and Agriculture FAO kuno ku Malawi a George Mvula atsindika kufunika kulimbikitsa kampani zomwe sizaboma kuti zitenga nawo gawo pa ntchito za ulimi ngati njira yotukulira ntchito za ulimi mdziko muno. Koma kuti alimi akolole zochuluka pakufunika kuti akhale ndi upangiri wabwino, and upangiri umenewu umayenekera kuchoka kwambiri kwa anzathu azakafukufuku. Ndiponso anzathu azakafukufuku akhoza kutithandizira kupeza upangiri woti uthandizira anzathu azamabizinesi kuonetsetsa kuti chakudya chomwe chikupita kwa anthu ndi chakudya chomwe chili safe for consumption. Mwambo wa chaka chino kukumbukira chakudya pa dziko lonse komanso mu Africa unachitikira pa Mnyanga Ground boma la Dedza, ndipo unachitikira pa mutu woti tigwirane manja kuti tikhale ndi chakudya chabwino komanso tsogolo labwino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Anthu oona zofalitsa uthenga walimbikitsa kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira uthenga pozindikira kuti uthenga operekedwa moyenera umathandiza pa chitukuko cha dziko. Mlembi wamkulu mu ofisi ya President OPC Rashid Nterera anena izi mu mzinda wa Nzuzu pa msonkhano wa pachaka woona za ofalitsa nkhani mabungwe osiyanasiyana pansi pa bungwe la Public Relations Society of Malawi PRSM. Daniel Nyilongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Wa bungwe la ofalitsa nkhani la PRSM ukuchitika pamutu woti kufalitsa uthenga ndi njira imodzi yobweretsa kusintha mdziko muno. Pa msonkhanowu pali nthumwi za boma, makampani omwe si aboma, aneneri a nthambi zosiyanasiyana komanso atolankhani pofuna kukambirana momwe ntchito zofalitsa uthenga zingathandizire kukweza chitukuko cha dziko lino. Wapampando wa bungwe la PRSM a Benson Linje wati kufalitsa uthenga kumathandiza anthu kusintha maganizo awo komanso kupititsa patsogolo nkhani za chitukuko. Point imene tikutsindika yakuti palibe chingasunthe ngati zofalitsa nkhani simukuzika patsogolo. Chifukwa chake nachi anthu kuti adziwe kuti kuchitika chani, kuti asinthe maganizo awo, kuti apange china chilichonse amenera amve kaye nkhani zafikire. Poyankhulapo kumbali ya boma, Rashid Nterera kuchokera ku ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ati uthenga umathandizira kuti anthu apeze ndi kudziwa nkhani za chitukuko chomwe akufuna mu nthawi yake. Amakazi zinthu zake zimene mafuna kuti mupange. Chifukwa choti anthu amene akudziwa kuti ngati ndi chitukuko atina kuti chitukuko chakuti ndikuti izi zikufunika kuti zichitike. Ndi ngati palibe uthenga wabwino wowauza anthu aja kuti asatire kuti tipange izi kuti mapeto ake chimene titadzapindule ndi ichi. Ndipovuta kuti chitukuko chachibwera. Mkulu wa bungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority a Eddington Chilapondwa anasindika zakufunika kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kupititsa patsogolo kafalitsidwe ka uthenga. So kugwiritsa ntchito makina a computer ndi chinthu chofunika kwambiri, ndipo tawapanga encourage kuti nkhani zawo zambiri azifalitsa kudzera pa makina a computer.
achepetsa chuma chogwiritsa ntchito pa mafalitsidwe ankaniyo komanso nkhani zawo zifikira anthu ambiri amene ali kutali. Msonkhanowu watsindika kufunika kofalitsa uthenga ngati njira yotukula dziko lino komanso kubweretsa kusintha pa miyoyo ya anthu. Munkhani za masewero kumathero a sabata ino anthu okhala mizinda ya Lilongwe komanso Blantyre aonera ndime ya masemifinal pomwe matimu akuluakulu anayi mdziko muno FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers, Civil Service United ndi Silver Strikers asewere mu mpikisano wa FDH Bank. Praise Majawa walemba ripoti ili. Mu mzinda wa Lilongwe Civil Service United ikumana ndi Silver Strikers pabola bingu. Civil ikufuna kupeza chikho choyamba pomwe inatenga kumaliza chikho mchaka cha 2015 pamene Silver ikufunitsa kupambana pomwe kuchokera kotuluka mu mpikisano wa CAF Champions League ndi timu ya mdziko la Tanzania ya Young Africans. Civil yasewera masewero 17 motsatana osagonja m'mipikisano yonse koma akankoyamba kufika mu ndime ya matimu anayi omaliza mu mpikisano wa FDH. Timu iyi kufuna ibweze chipongwe wa mabanka omwe agongetsa kawiri chaka chino m'mipikisano ina. Kuti ifike mu ndimeyi Civil inatulutsa Chitipa United, Red Lions ndi Mchinjivira pamene Silver inagongetsa Mighty Tigers, FC Shire ndi Blue Eagles. Mchigawo chakumwera anthu akhalanso otanganidwa pomwe Mighty Wanderers ikhale kukuma ndi FCB Nyasa Big Bullets. Masewolowa adzapata ngopita sabata imodzi manoma chigongetsereni maule mu TNM Super League ndi zigoli zitatu kwa adu. Wanderers inafika mu ndimeyi itagongetsa Mafco, Mzuzu City Hammers ndi Clark Sporting pomwe Bullets inaonetsa msana wa njira matimu a Chirumba Barracks, The Boys ndi Kamuzu Barracks. Matimu onsewa akufuna kupanga mbiri yatsopano pomwe Wanderers ikufuna kufika mu ndime yomaliza koyamba pomwe Bullets ikufuna kuti ifike mu ndimeyi kachinayi motsatana. Iyo inakhala akatswiri mpikisano mu zaka za 2022 ndi 2023. Zonse zikatha mu ndime ya matimu anayi kumapeto kwenikweni matimu awiri omwe achite bwino adzakumana pabola Bingu National mu mzinda wa Lilongwe pa 9 November. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Matupi anzika zisanu ndi imodzi 6 za mdziko muno makamaka za kuno ku Malawi zomwe zinafa pa ngozi ya basi mdera la Limpopo ku South Africa afika mdziko muno. Matupiwa afika mdziko muno kudzera pa chipata cha Mwanza. Anthu 44 phatikizapo 8 akuno ku Malawi ndi omwe anafa pa ngoziyo. Polankhula pa mwambo wa mapemphero omwe unakonzedwa polandira matupiwa, mulangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo a Timothy Koviwa apempha anthu omwe amapita m'mayiko akunja kuti adzikhala ndi kalata komanso ziphaso zonse zoyenerera pomwe akuchita maulendo awo kuti adzikhala otetezeka komanso odziwika mosavuta. A president ndokhudzidwa kwambiri ndi chifundo, a president ainiyaka Professor Peter Mutharika komanso amayi afuko a Professor Gertrude Mutharika ndokhudzidwa kwambiri. Pamene anauzidwa za ngozi pa 12 Oktoba okha analemba uthenga wopepesa kwa mabanja ofedwa komanso ku mafuno abwino kwa amene anavulala amene ali mchipatala. Komanso nthawi yomweyo ngati president wa dziko lino analamulira unduna wona za ubale wathu ndi mayiko akunja a Foreign Affairs kuti agwirizane ndi ofesi yathu ya kazembe wa dziko la Malawi ku South Africa ku Pretoria kuti achite zonse zothekera kuti abale athu amene anatisiya abwere ku Malawi kuno adzayikidwe mwa ulemu wawo komanso amene ndi odwala ayang'aniridwe bwino. Komanso mwina ndipezerepo mwayionera kuti zakhala ngati zachedwa funa anthu ena akuzomona kuti pa 12 ndikale kufika na tsiku lalero pa 31 imene tikulandira matupi amenewo. Izi zinachitika funa kuti abale athuwa ena mwa iwo analibe mapepala oyendera ndiye kuti azindikire kuti ndi amalawidi zinativuta kwambiri. Pamene pamalo mwa president ndipezerepo mwayi wopempha kaya ni makolo kaya ndife amalawi aini yake anyamata athu makamaka amene timafuna kuti tikayese mwayi dziko lina tiye tizitengani mapepala oyenerera kuti tiziyendera ndicho linga chakuti tsiku la tsoka likatifikira anthu asamavutike kuti thandiza potizindikira kuti ndife amalawi. Matupi watafika mdziko muno chithandizo chithirapo chithandizo sichinathere pompa zimene a president analamula nkunena kuti aonetsetse abunge la Dodma kuti abale athuwa ayikidwa mwa ulemu oyenerera. Kitene kumene tikuchoka panomu matupiwa akupita makwawo kuti aliyense kwawo kumene anachokera apereka magalimoto aperekaso thandizo la chipepeso kuti akathandizikire kunena kuti abale athuwa ayikidwe mwa mtendere.
ndipo oyimira kubanja kwa anthuwa Adam Witness ayamikira boma kamba kathandizo lomwe lakhala likupereka pa zovutazi monga ndalama mwa zina. Ndichoyamba ndithokoze boma la Malawi kuzera mwa akomishona athu amene ali ambassador ku South Africa kutithandiza dongosolo lina lililonse atamva ndondomeko nkhani ya zovuta zimene zinatikwera. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino walengeza kuti boma liyambanso ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FISIP kufika sabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Unduna wa zaulimi watsindika kufunika kulimbikitsa ulimi wa ziweto ngati njira yothana ndi mavuto akunyentchera komanso kuchepetsa ndalama zomwe alimi amagwiritsa ntchito pa ulimi wa mbewu. Ndipo matupi a nzika zisanu ndi imodzi 6 zakuno ku Malawi zomwe zinafa pa ngozi ya basi mdera la Limpopo ku South Africa afika mdziko muno. Pesa nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Unali ndine Amin Musa ndi mzangayu Savita Wilima, tikufunirani usiku wabwino.